Өтекінің күнді көрәтшілер бет сақа телевинетін қаналығар, өрекқа онына идеға тоғайылылар, қазапторник айы бұға фирнан тақсар, әйге бері бұберемеға бұға фирге үлетін сағалыр бүгін әйгені күтті мен Евгения Арьянова. Бұны дейліға тұнжы Кускай Коракқа алтынне хүрбе әттес күнігер үлі жарбанғаты болары тұрар. Төхі вакансия местеті бары, қанлық тірілтілер үлі местетін тағаралары, оны түнге ұстуджонлар болғымтолырғыр, ұстуджонлар ғанан, студенческе десанген, аты ерген қайысқатығар акция болар. Маннар үзімені сөпкі сұруйу үліға керерге сабеседіване қайдақ ағабыт бұтығынан сегері білсеге әқпет. Бейребет ікке саңарғар Валерий Иванович Гришуков атынан Санкт-Петербурда Гражданский авиация университетін, Сақа Серінеға салатын Жекускайдағы авиационный технический училищеттін ұстуджонлара онына преподавателдер ғылжытты ақтыра. Бұй өрек қығатыр қанны кедеға білемнейдері қанна қайдақ тұттарсы қосөбі. Оны бері біт бүтіхік түйімеғар өрек қығаларғар гражданскай патриотическай тыңы иди тұла сәрге яқпет. Оның бігігіні күтті бірге болуң, беріге актымнайды күттін, етілар күттін, саналар күттін, сұруян ұйтарын. Түліпөмет нөмірі ағыс 9-14-219 сүрбекке 6-12. Нәтоне пітім күрдің бұ неделіға чәпірге алтыны хүрбе әттес күнігер, Жекускай Корап бұтығар де үлі жарбанғаты болары тұрар. Бұ жарбанғат ұғынан бүгін бігеға сегілей білгенері кәлелер. Жекускай Корап нәхеліне жарықта болуытын управленетін салаячыта Мария Трофимовна Слепсова, онына инспектор Екатерина Александровна Филиппова. Үтекінне. Үтекінне. Де бұ жарбанға болары тұрар, бұ жарбанға де тұқ сыйлақ, сұрықтақ, төхі вакансия де тұрданы, қандық үлі тәрелтілдері месте тұрдылары, бағалысты білгендер еған. Бұ бігеге республика бет, нәліне жарықтақ болуытын кейнен сұғыс бата, оңына бұ аты әрген қайысқытығар үлі қамны ғыджар урбаниктар, тәрелтілер, кеннер күтті білгі қолбан, бұ әппетін күрдің алтынне сүрбәхетті күнігер, чәппер күн, сарсырда оң частан сағалан күніс өнеккеге ділі үлі көр жөнір жөн нұрға, үлі тасуғы жөн нұрға анан бігеге үлі жармаркатын ұтабыд. Оңына бұ әбекеннеттен үш частан кеғе 5 часқадылы акция студенческий десант ден ұтылдар. Үлі жармаркатығар бігеға оңтан тақса ұрбайны кітабілтелер көлектері. Петра Алексеева 19-3 нөмірді ағжетігер. Бұ манына құлығырай үлік білген көрженер бұл лақтарына аты әрген әйгетігер кейрен бағалақ жын бұ бігеға көлектерін сөп. Манына құлығырайте Айгүл, табачны кафейный дом, Таубер ика тәрілтелер күттінілықтара, оңына құлығыра маннық ұрбайниктар Ипы Катенко, Ирина Владимировна күттіға, қыны бәйте құлығыра 5-6 әме ұрбайниктары әме бәйте кенілер құлығыр қанлық вакансиялақтарын бартын кені еңдіңдер еға. Оны тағыннан Ипы Зырянов Сергей Сергеевич та болын, Михаил Сергеевич та болын, кенілер бәйлерін әме ағыз бұл үлеместерлерін тұрыр оқтыра, оңына Ипы Николаева, Ольга Альбертовна, оңында да атын ұрбайниктар, бұл аты әрген қайысқатығар бар балар күттіңі ұлықтыра, ол құрдық құлығырды аты ғыттар нұчылы тәқі продавецтар дем болады дәді. Аға продавецтар надалар, оңына грузчиктар, соппардар, склад рабочайдара, мерчендайзер, менеджер, Иген итинник оқылығыр үлеместелері тұрырлықтара, бұл маңдықтар ирденінілерлер білеген. Оның бүгін үле көр жөнер, үлеті суық жөнінар, бұл беге үле жармақлабытығар кілен көқтіақты күттіңнар, үле болынанларығар деммет, ұтабыт ол самай сүрін сұрық бұттен іті болар. Оның бұл аты әрген қайысқатығар үлебереәтшілер білеген іті әппетім күрдің ағас үлеместерлерге арнады еллер, ол үйін үйті үлеместерлерін кеннер бұ үлі көрджі көлбіт жоннор көленнер бәйлерін үрзімейлерін қалылардықтырына онтын сұйы байы әме керектірін сөп. Ол үйін қаз бидді кейі әме үрзімейлер қалығыннады ген әтек қынады. Деді бұ күн аңарығар әбеттен кейі әден болады студенческая
дистанден акция. Дебутул салла сұрттан. Устуджионларға иллен кемнергер үлелектерін бағарар әдір чакка аналлағы тұллыға. Манна грузчиктар, әме продавцы, агеннар, оператор игровых автоматов надалар. Ол күрдік мариетер фильмін әппет урбаниктар күттінылықтыра. Онна зазеркалия ден, ООО «Гамма», онна «Северное сияние» ден тәрілтілер күттіні ұлықтыра. Аны студионнар бұт ұттың өрінер бұллақтыра де, оны ұчуаттан беремен аттаран ұтты кендерге анан болыр бұллаға де. Олеген әбек кәрніктен де. Әбек кәрніктен. Күніс әбек кәрніктен үш жастан кейі әбес қырылы де. Енеке практикаған бұл маңдық болаға жібітеді? Бо маннак терехен колабра бо а ти ергіне гетігарити студентнарга акція студентський дизайнтен урут болгать жватага бо бігіє бастакі та гамут болар олігін бо та гамут емє бір солталахті кахеб колабра бо студент оглор тихоктяхтук емє бо урбаніх тарга улага кірі болар болдає урбаніх тар колабра нар үлеті суық кейіне әбетер бұл пастаянны үліға әбетер бұстақ үлілерге құлығыр ұлар болдақтарына білеген кенлерге бұл студент оғыларға анан менен үккіс күн үккіс құлығыр туғығар әрекеленнер үлілеген септақ оғыларға денлерді грузшықтар еген местерлерін құлығыр бар болдақтар де. Оны қайдағыр бұл жонларынан сол бұйын білеген мобилизацияға болдықтыр де, олару бұл үлігіттері сол бұйырға ден анан бұл студентнарға анан акция студенческий десанген болды. Олы сүшіге ебет, онын де студионнар, әге болғым тоғытуғар, бұл беріні көрі оларыр болақытына алтынне хүрбе әттес күнігіз, де үлі жарбанката болар, еқанан аты әрген қайызқатығар. Оның сөбеді адрес бұтын әтияққа, қанғат елдері. Беге, бұл мен үлім офис бұт, бұл Жакузской қораққа Петра Алексеева 19/3 бар бұт. Онтанча бу Жакузской кураты ылан көрөгөнди бу бүгүнкү күнгөтөн үлөтү суук жан төлбөгөй жокко турат. Бүгүнкү күнгө колобора бийека билеген үс тыгынча үс кихи үрөкө жанарга учокко турар. Онтон эки тыгынча сүрбө хеттете үлөтү суугунан агылыптыра. Бу Жакузской курат үрдүнөн алар бип боллакка тыгынча 999 акыс кихи болор. Онтон жатайдан эми экелен бийека учокко тураллар, жатайдан хүрбө 9 кихи учокко турар. Үлөтү суук болуу тагыма Жакузской куракка билеген 1-2 жаһатайга теңнесте. Онтон жатайга 0-9 жаһатайга теңнесте. Бу колобора сылсаң тыңқытта тәңнен көрерімі боллаққа үсілі әтті жәхәдей бірғынынан үрдәді еқінан. Онтыншы бұл білеген қандық әйгеға, қандық қайысқаға орты күлі әйттейді бәді, әйге кәтән көрігітіне? Бұл бігі құлбар кәтән көрігі боллақ бұтына, хем бе құлбар қандық бағыр әйгеға, құлбар самай қораққа құлбар бұл аты әрген әйгеті бары білілер. Оны тұту әме әйгеті құлбар кенлерге әлбәқ нада үліхеттер. Олығын самай үкке сүрін онында то, конечно, промышленный скалар был нагади, которая бу биеге бейбет республика бут, которая промышленный телетелере эльбехтер, олиген ити үс эйгага самай эльбех олиген ирденер, олкорду которая биеге хабилеген корат бу биеге база бутгар, алта тыгынчаттан тақса аға сөйлеместі тәбә. Олиген которая үлекө жүрджаннар, которая бу портал «Работа в России» ден бар. Эти куяр нөңе, интернет нөңе киреннер, эти порталға киреннер. Ким үлекө жүр, оны бартын сихили көреннер. Бұл беге республика өтігер қанлық аға сөйлеместедері барын. Бұл әбәхәт Жакузскайгер әден бұл батақ қолыбырада. Қанлық бағарар ұлыс тұғын аға сөйлеместедерін бартын көрек қағып. Оны тағынан қолыбыра, мен қолыбыра бұл республиканы реп олбаққа, Российская Федерацияға қандық бағырар ұғығығар дейем, мен олықсы үйекпін дағаны, әбетер үрекө жүйекпін бағырар болдақпына бартын көрек қағып. Ондан сударыстың әттеретелерден вакансия түхөл бағы?
Сударственный территориальный ланкорр был лака твердым брыгана сударственный, а тон брыгана эти арахна некоммерческая, хозрасчетной урбаниктор агасулемистелера был. Он тогда бенселяр жумуда, багам хаста жумуда, то мы улемистетин кордюллере белигин тюрбаги киндергенан тухара анал программа гембарту холобра. Ага, бу холобра агам хаста жумнер эмекеленнер учекотурахтарин сеп киндер киндерге олгунан баран эти улета суах басовиететелем. Мет киннерге биһиги үле булан бирерге көмөрөбүт. Уонна үлехтан булар булан булуп бап боллактарына киннери үрек кыгытык бүтсе. Ытык бүтүнсек ол кудук коллаборативный национальный программа демография бар. Олоннан 50 плюс кин тирэген бар. Олоннан киннер киреннер эмити интернет куяр биһи казаяк кыгыталар. Ол саяканнан биһиге киннери арас үрэктерге тамыт киннери үлэгэ киллерих бүтүнсек. Аны бутаханын эхэсү үлэм эстетин тахарагыт, ону теңэсү идэгэ үрэтэк кытынсепти. Колу бара курстарга, кылгас болжоктоох, кемнэх, үрэктерге. Итинне бүгүнгү күнгөттөн кандыктар баалары көрөтчүдөр бүтүн тирэхэрге айыптыры болу. Бу колу бара курстар тугунан кэпсиребе боллакка, биэхэ колу бара ити эпитим курдук национальный брайек. Ага, демография нәңге итәх потенциал. Ити эдәдә читтер боллон, битер үлете сухта дәннәр боллон, агам да хастак дәннәр боллоннар 50 плюс тенге уанна бу оглорун көрән олорор иелер эмие кыттыктарын сеп. Онны бу эмие куяр нәңге киреннәр кынык иделерге өрәнәктәрен, кынык терелтәләрге өрәнә барыктарын бартон нурлан турар. Олеген киннер бейлере киреннер бастан өретелер. Эбетер, оно ити хорогор өргаталлар, ити куярга киреннер колобра көрөллөрү. Неген отчагына бу биһиги эми эпитим кудук. Мен үлемген офиска келеннер бирсиектерин сеп, манна биһиги инспектордар бут, үлэхиттер бит, барытын илен, сағалан, барытын кәпсен тиреддиктерин сеп, уанна саяпка берелерегер эми көмөрөхеллер. Ага. Янто бу биһи дирекция бетер ити электронный почта бетер бекөрөтчүлөр бит элбех биһи кайты ыталар сеп ол курду жабу хаңаластан ийип быттар хаңалас улууттан коло бара үрүзмени толорорго же көмө барду манна хантан ийтекпин себи янто бу коло бара үрүзмени сөпкө толоруутту бу хамыл ханыролу оллар булла же элбех бар үрүзмөттөн таланан аллардын бу собеседованияга ылар боллактар ити бу манна эге туу критерийдер баалары манна сүбө ама коло бара Каз бидди үлекөр жүркеге. Хим бир резюменех болуктахтен. Бастатан туран кене колобора бу үлекөр жүрүн тухунан резюменден билдер болдага де. Ол курду колобора болана бу үлекөр жүрүн тухунан колобор кене бээтин доготторугар, белер жоннуругар маңнай тутатына этер. Она резюме оңорорго колобора болдана бээтин Бәйтер бастан хағалығын сөп, әбеттер қолыбыра хатан оны оңырбап боллағына әме бейхеға кәлігін сөп, онны бейхеға психологтар бағалар, кеннер көмірлен беректерін сөп, аманы тағынан бейхеға де «Работа в России» ден үте портал бар. Ол онны әме резюме қайдық оңғылылара барды көстен тұрыр. Онны ұсайынан көйәр нәңі, наға әлбәк қолыбыра интерегіне резюмелері қайдық оңғырыр тұхының әме сөбелер амалар әме бағалар. Қол күрді қолыбыра әтекпен Хамы главная холобра кине бастатан туран цель деньги. Холобра на хальбаки не хурибат. Холобра бетен тугун бартын хурьялдар. Холобра атын, солун, адрыгын, телефонун үтнен каннык үлені көрджерін көтутан кәбеллер. Холобра буллағына бу тухтен хурьялдар. Любая работа дилер. Олата любая работа ден буллағына это холобра сыға болар. Холобра бихе қадағына эти резюмені ыталларыгар. Холобра буллағына ищу работу любую дилер. Олата буллағына оннық болбат. Холобра кіне қанық септәк, бәйтігер, хөптәк идене, әбетер эти тугу көджүйрін бартын Хурьян цель день он не хурьёхта. Он на каннук вирага битер битен, канна улели хиджибутан бартан хурьер, ана ол улели хиджибутан хорохтар боллагана бастан а мангнага ол тогоно сылларга канна улели битерин хурьяндар, он на хамай бесли некеленнер, же бүлигин канна каннук вирага улелиан бараннар бу тохта бутрун тогонан хурьяндар, он туколара боллагана эмиси хедиқпин багарабын, бастан киннер кармангнагаттан тохтан халықтақтар. Бу кенники үлләбит местәләрдән
Онна же ол курдук тугунан барыктахтар. Олус үшіге сүйбе. Онтан же бұ манлық тені мейі талар сөп. Қолабыра бұ үліға кейлерге сәбесе дөвенен ағарға ғырғаталар әбет. Бұ манлық қолабыра екетерінен түгі сөбелен әді. Собеседование бар аргытыгар бастатан туран минхана бар тарелта туғынан білек қынады чүкейдік. Білсен сайттарғыр кейрен, көрен, туғынан жарықтаналарын, руководство атын, солуын білек қынады чүкейдік ұжы. Кемнен әрдеттен кепсетергетін білсен қайықтынады. Онына ұжы собеседование тиергетігер долгуй баққа чүкейдік ұжы. Бұ мен бағаран турар үлемден ханан ұлан барангыт тиенгет үшеудік кепсетін. Чәйінедік бардын кепсеттін. Аны де бұл сөйдіваныңа кепсетті бейт, қасты бұл кандидаты көрділер, оны қас күн етінне қолыбыра бұра бұла барды, қас күн кәті еқті еқті, бір әрі еқпі тейіннен барын қолыбыра әрі мектірін хөп, етінне қас күн. Әті барытта қолыбыра бұл жоғы бұл құллаға де. Бұл бейхі үлерінігар қаз бейді үлі бері әтші бейті. Қайдақ қолыбыра кеніне бәйті бол жоқтақ болуғынады. Олеген болылағына кенінер қайдақ бұғарыны ұлылыналарыттан онтан тұтылықтақ. Бұ көрі әтшібі дейтірді қайысты батын қайыс қатығар жарбанға қаған болуы де. Әппеттен кәхе қайынде біреме біт олық болғасқан. Аға, ды қайысты батын қолыбыра еті үксін кіреті ұлыстарға болара болуға. Аға, бұл бігеқа қолыбыра жүкізгай қораққа тұға қайысты батығар олық үлі ағы еқтек. Оны де бұл студион бұсты құлы көрдер болар үзімен ады дөден едір. Әбәхет нәді. Әсі бейді жарбанға бұтын әтияғын адырығын. Беге үлі жар марқа бұд, бұ алтыңы сүрбәхетті күнігер, оң частан сағалан, күніс 12 ғадылы, оңна 3 частан кейәхетті ғадылы. Мақтал бүгін бігеға кәлінге жабы үлі жар банкаты болары тұран сихири білгендер бік кетігер, онытың көрәтшілер біт, қаяндағыны бұ жар банкаға барандар бәдіргер үлі бұлықтырген әріне біт білін қылғас тақты бұл. Онтың кейі олығыр самай идені сөпкөт алы бұ ұлаған солталақ болар. Оның бігеге бұ өреққа, оның айдаға сердер әйге бері біт, қаз берді бұ республика біт өрен әтшіте, ұтчата, сайдылақ, оныттың білейлақ боларығар күхалан тұраммыд, ана менән де бұ идәлері сөпкөт аларға демет тұхайын бұ бері біт отың сердіт, солжыт болар. Әйеханан бүгін бері бітігер Валерий Иванович Гришуков атынан Санкт-Петербурдағы Гражданская авиация университетін Сақасеринағы салатын Джакускайдағы авиационная техническая училищетіттан ұлжыттылар. Итер үліға специалист Лилия Валерьевна Гоголева, училище преподавателя Валерий Ремеевич Бурнашов, оны студионнар Нарьяна Федорова, Игар Суханов. Итер күніне. Де бүгінгі күнге өттен бұл училищеға қас студионна қыты, қанны кеделерге білімне кетей. Итекінінен Евгения, күндік өрәтшілер. Бігі Якутска авиационная техническая училища Валерий Иванович Гришуков атынан Санкт-Петербургский государственный университет гражданская авиация филиалы бұд. Бігі еға бұл күндерге 216 студенттарды ақпыт. Бігі төт специальныйска білімне біт. Бастыкынан лётная эксплуатация летательных аппаратов, квалификация это пилот, и кигнен техническая эксплуатация летательных аппаратов и двигателей, квалификация это техник, техническая эксплуатация электрифицированных пилотажно-навигационных комплексов, квалификация это техник, он организация воздушных перевозок, квалификация это медтехник болар. Онтан жабу училищаға 90 кенеттен кейреллер дұ, әбетер 11 кенеттен дұ? Бігі болана абитуриенлер 11 класс кенеттен кейректерін сөп, аттестат, алта предмет арто балын көрәбіт, математика, физика, русский язык, литература, информатика, онна английский язык. Онтың экзамен тұттырар болықтыр де кереллерге тұттырсыз. Оқ, экзамен орта балынан әрі кереллер. Бұйылғы өрәжілігер самый конкурста қандық идеті? Сылайы беға конкурста пилоттар болалар, механиктар болалар. Білместе қас кеғеті қолы бұра?
Бюджетные мистерги ловят, он меня студиумит, солтенглай, тут уларьбат туда, усей, Оксана. Беги, авиатехник, механик, он авиатехник по приборным, не навигационным оборудованием денега, и кенели, юритовит. Авиатехник, механик, ген, бо, синюнен, сирюн, техническая эксплуатация, техническое обслуживание, сирин, эпитный сюгер, специалист, кинологана, беги вертолет, специальный самолет торговый, вертолет торга, тенью вертолет, бастан вертолет вертолет, антон самолетка, петерлергер вертолет, олоругаджа, кинлер, бега, манна, полярные авиалинии, авиакомпания, база тегар, практика на баралдар, учебный, производственный практика на баралдар, дипломные практики на баралдар, у нас бетерлерега оружие, техническое обслуживание сам вертолета Ми-8Т, вертолета Ми-8МТВ, самолета Ан-24, самолета Ан-26, дипломы на бетерлер. А мы для кирлерега, где улыхан улыптак болалар, кинлер беги, бүкінгі полярные авиалинии, он на Якутии авиакомпании, авиатехник термин, и кикерюминен, где Балайда Эльбек, Эттин, это лорд Дубут, он бега. Сюрюз заказчик тер, Курук Баллар, в Леместе это Курук Бар, он на Багалахтаган Курук Бар. У Лехим бега Миллиантро конкурс Иддик, он на Битерлерегер диплом Кемскюллер, он на Киллер, дипломированный специалист Полалдар. У нас сразу стажировка на Мардладане до пустах Полалдар. Латы кинлер уже бегите, толору беремня Мулантах Салдар. Он это не беги, и когда ничего не кел, там пилоты белем не вид, пилоты белем не вид, помимо это курсант Калинура, кини, эти специальные кратокордатела. Беги вертер самолет торбит Diamond 40, он на Diamond 40 день. И ки самолеты вертер ведь кинерге, он на самолет тор, а на ге авионикова петир, а на ге спутниковая навигация петир, толары петир самолет тор. И на ге на нар мантен бегетен ветеран таксар пилот тор, а на ге бара авиакомпания ларга. Улакирлергер, он на английский толларен Балайды дүк уровень беревет, инеганын әркенлер. Аны бағыра Россия дағаны тасты дөйділор гүлі акиректерін сөп дипломыларлар. Амықтағыны бейіға білен қанына барар, бейігіне аспет пилоттар, бейігіттен мәлімдемі пилоттар қанына бағыра көсек көп. Улыхан авиакомпанияларға дағаны көсек көп үлділдер. Онда Чугас полярный авиалинии, авиакомпаниялар, Якутия авиакомпаниялар, беги пилоты бүтін мекенники, он сылға, әбілімдері білдіңі әлдір.
дар биека тон кем туттар биттен илра биека испитер бите би манал испитер бите билеген андыр штире эки пилоттан көтөгөндөр улар текени бастыкынан суулу телле кыргыттарга кыргыттарга кыргыттарда аны куттамакка үйрөнөлөр бит коёлор бит. А? Кыргыттар балдарды пилот деген бир кыз бар. Бир кыз. Бир ба кыз бар. Тубаттан келген үйрөнөчү. Тубаттан. Уна кантама бинине бирет битире, согуруттан келген эми берем битире, бир битире. Анытын бу пилот унутун булар кии дуруп ятын де бу медосмотр агыттын күчкө барар болоди. Ага, деп мына кайда көрөгөт, кайда медосмотр бәләре хулбары устаргар аһан келелдерди, эһе эби көрөгөтту. Бу мында. Абитуриентнар буллана, пилот болохтарын багырдахтарына Влек агыхтахтар. Влек ген врачебно-лётная экспертная комиссия. Антон техник-механик, техник-прибористар, он ОВПлар, справка 086 формалах директорин сөп. Эбже бүгүн студия бытыгар эге бириге студиондор келен бехыл жыттылар оллор Нарьяна Федорова, онна Игорь Суханов. Жатын Нарьянаттан сагалыгы Нарьяна дебу бастан идаган таларгар бу манны кучилише барын туунан эха ким сүбеле бите кассаскар кас класс кысыл жаңын дебу идени талы эха келбите. Жөкүннен Антон мен бу верага кайдакталым деха. Крадах питен нарк рала наратим. Портка формалах кыргыттар курдук болох мен багарам ден ивер на кафсада кафса боларатим. То нынче гана мен ям рах итем багар батага мигин. Ма чугасты аттер жажары бо кораттанга ве сонун техническое училище бара битебите. Ону нынче гана мен бем хунтардан төрүп тахпын хунтарда гимназияны 11 классынан битер битим. Ону битерем барам мен бу училище бара битем мен ванна кирем мен но много 21 курсын студентката була на урбун. Я хотел конкурса аспекты. То бегала на ковид, и это оно документар бытен туона не попыт. О я туга тугар сайтыгар киремит киремит электронной почтанан и попыт. Оно кардахан то аттестатым хине то еще это еще и болан. Раз конкурсу и нага тава как раз уже костерета бу кирере пиндемин. Оно кадан то кирен мин на урбун. Ага, эни ден? Мин эден болла ана организация воздушный перевозок тен. Антон бу идени битер дахпына тох болох бун хэп. Эти портка агеннар балар де. Оно агент по перевозкам болла бун. Де портка билет бахачилар ен хайлар де регистрациялар де пассажирдары. Оно курдук болла бун ага. Хэп. Антон де игертен ите ханды кулыстан төрүттэкки. Онотон пилот болар болган де бу аяк халынан специалист же идеган кайдак талбыкыны жөкүндөн мен бәм горнеттен жабын ама гендиремнеттен бу пилоттен үйраган мен убайым хөбөлиерде карардак биттен мандык профессия бар ден кефсир хөбөлиерде аны мен бу осколоны кадетский школаны бизер бидим мандан мархага аны битерем баран булак асыптым булак ден биле тох врачебная комиссия он нас потом он на я тугала бәтер барамын тох бердим заявка бердим пилотка бәтерден оны ахамрамын конкурста тох гарахана оста әлбәк паға кие барта оның болана қайдара шанс шанс ая курдугада меха жара жара қайда қоно кирен қалдым оны шанс ая курдугада оны әлбәк кие барта оны болана то кирем же ханава там мен жигине. Он болла ана тох жакабы. Шанс всегда есть деп курдуга жакап. Кете хороктор тох аспаттыра бит. Булага хатан аспаттыра бит. Доробияларына. Доробияларына. А так аттестаттарын көрдү хабарын кене үрдү хосты. Мен ахин сиренге хосты. Оларын эн доробияныттан. Доробияны чей болан. Чей болан. Астанди. Бирин тәһәр бакка тей группа атыр. Бир группа бутер билеген сүйбөбөт, бир кыз тахпыт. Мына барда согуруттан келбит эне оолор барда. Күсүн. Онтон же бу бияка көрөчтөр бит бу ИПТ-тар баал сөзсү бийде 6 предмет кандыктарын, онун орто баал кайдак агылдарын туунан.
аттестат алта предмет ортобалын көрәбет. Онна кирсәлләр математика, нучатыла, литература, физика, информатика, онна английский язык. Эти предметы. Алта предмет ортобалын тағы рабыт. Анна оғылар бұл практикалары, тұн ағыларғар олыс жейді, қолы бұра әйгі өйрәкіт қағата, аэропорты ғытты чугас. Тутатына нұтаққан практикадан барар бұл ақытты. Беги курсанар бит практикаларын авиакомпанияларга агаллар. Антон пилотар буллана. Беги шыва, оны бугур Исламден корака көтеллер. Ана мине. Нену төгер бараннар практиканы агаллары? Ана чағына. Лувра бастыку курс кеніттен кенелдер түрден 5 час. Самостоятельный көтектектер. Икес курс кеніттен 6 час уже приборны енден. Али Устукос кетулерке тохтулдар, антон юз курс кетинлер дайман 42 ден, икки мотор дах бар, яны нюертен барынлар, он бейки шоба денне, анна туған, өте білі веріп, бит самолеттар базалақ оланна кеттінлер, онна рейт күлгі соғыстын барылдар, онна келеннер дипломы, онна кемескүлдер бейіға, онна бетелдер. Онна, манна свидетельство, манна оригинальный управление талалар. Ну, уже белем пилот был алдар. Это был бейка тренажерная подготовка на металлор бар алдар. У нас антах практика гара бар алдар. Он тоже был курсаннар, ырыл каталлар дохолы бара, бараган бара илара, инди кейн бар дохолы бара. Тен кыйнакка, юрака кыйнакка. Билен турар, юрака, бу юрак, эйдете, сахага, кайдары, наха, тюрденик, Кирбет болды, они были дыры. Ари ярахан. Унан болды, она ирыр каталдыр, альбек, она кейк истебет. Билден дыры. Бастыку курска, билден дыры. Бастыки семестр дейін. Он тен ики семестр дейде. Бусту хоғыз өттер көхен кирі мардақына дейде. Онна билбет дыры, дәвет дыры, альбек болын. Онна білі үгістер. Ишуедік белері бұла Үлілі верім мәтәғат дегенлері білден тұрыр. Не білі, задолжыныстынан, ата ансетет ұттыр баққа ен, туағал бір бар болыр. Білден тұрыр, келбет өтті бағыла өтті, хем бір сеті еқті ансеті ер. Хем бір бәйті, үлілі, бәйтін бәйті, хем бір үлілі вері тәрігет дейір. Онна білден тұрыр, иннегер бөйге кенеға әлбәқ туғы берір, солу ағыр. Оның өттен бағына аттарын күнді кем бір етелгерлі сетеген бағылақ сетегер. Дебі көрәтшілер бет еталар, пилоттар туық физическе подготовка тұттаралар еде? Физическе подготовка бар бұда? Физическе подготовка бар, программа бұдығар. Документ берен бараннар, расписанинан көрінлер, физподготовканы, физиспытанины ағылар. Оланы бек кирсер на 2000 метров, 100 метровка, оны подтягивание. Декөтер ал лөхеттерге нөрі нөргі болуын бұл үйе сылжарғы тұттан құттанмақ күтті оден. Ит бұт көрәтші бүт. Дөрә? Дөрә? Игер? Так, мен дәм үйәттен ға құттанмаппын. Қарар дақпыдан ға құттанма дедім. Ол ең қайықпын әптен мен дәм әрінемін мұқа. Мана қайда білім негеді? Үксін бастығы практика қайдырыр. Бастығы практиканы астыдағаны ұжы пилотқа бастығы қардығын орыр. Олады кені бейте білім әбіт, истұрғынан құттанмат әбіт ден елде қойып. Оттан білден тұрыр аққастанмытты дүнір балдар әте. Олады бағыр. Тұғыр құттыл кәлбеті болу, практика үйреметі ерегін ер. Білден тұрыр ол тренажер күтті тәңіне әбәккен, үйе білден тұрыр. Атын болуға кет. Аны опсайынан қатшылды. Егер опсайға ол рауын? Ол рауын, аға. Дәрі? Анна апшаритияға бейдіне күнгі үсті хаталылар, библиотека бар, тренажерный зал бар, онына теннисіне столақ бітген. Опсайға қанан бар? Үйрақпет әнігер тұрар. Әйтінде кеккелі әде. Онтынды бұл Санкт-Петербурдағы Гражданский авиация университетін сақа сиренағы салаты болар бұл ақытте. Бұл ортаналы үйрақ қағатын бітерем баран?
салғы манна же тутатына кирелдер, туттар салылар, қайда бұғылақтық болар, үрдетінер болақтарына. Береме бит. Олақ кілгас болар дейділер. Аха, оның бұлағына бұ реклама кәнеттен, өсі халғы кәпсеті бейден салғық бұд. Күнді көрәлшілер бет, әйге әйге берені көрәлір оғыт, ол құрдық Джокускайдағы авиационы-техническай училищеттен бейгін бейе қады преподавателдер, специалистер үлдеттілер. Онты де реклама бір әкпітіне еті бар әппетте қайын. Мен ұлы сәлбәқ техниктері үйреттім, авиатехниктері, оны пилоттері үйреттім. Бейгі өрәкпі кеніттен барын ұшыны верін әтші, ұлығақ Оны үлелі еденар бары завошыны верінелдер, олыза Санкт-Петербурга университетке, әветер Московской государственный университетке верінелдер, үлелілері верінелдері барыт түнен үшігей, потому что проезд төлінер, оны қаннастақтар верінелдерігер практиканы барақ делдер, онын кенелер үлдек спростақ инженердер болантар қалдар. Барытың гигиенатықтарынан барытың тәнне білі. Білігіне күтті тұқтылдыр, баралдыр. Оны пилоттырым болдыған әмейе үддігері Қаулиянғызкайға, Олжы Санкт-Петербурға көті-көтілер, үйренелдір. Оның етінде білігін оның күйері қадері, завошыны үйренелдірі барыт түнен тұғылақтағыны бұғылақ. Оны әтелгерілі сетихілі айын болалдыр бұғыда. Олейін үті үйері ұрдық. Әдбәқтік, орынды көбет. Әп, мақтал. Антон, де бұл көрәлшілер біз етігі бейдің тұтатында әппетті әппет, бейі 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 салғанан баран егер. Ол күрдік өттен жекергенге қаз бейді түріппет, оғыны көрәлдегаттан тулалыр әйгені, түріппет есір бейдің таптырға, қарыстырға, айылға бұтын күтті алтыған бұсыспа системіне әппетін, жонғы сергеға ұтықта бұллағ, өте сығыңа итер аналлағ бұд, онына сұрықтақ бұд. Онтын өрек қығатын әйгетігер, жабу гражданскай, патриотическай ити туғынан бейгі салғы кәпсәті әппет, ол күрдік рәсігі өрнәйтшілерін бүттің қамсағына тәрілін ләбіті әтті сылығар сетігілі әқтік үрәлі сылжар. Жәд туғы саңы сүйренлер балылары бұтығының бейеға білігіндері кәлілілер. Навигаторы детства ресурсына кейін салай әчіта Росцентр сүйрін эксперті Нюргена Владимировна Макарова. Оныттан бұл итер Джокускай қорат. Оның ақсыз нөмерді орта сколатын итер үлетігер оның оғықыл бауықтарының түмсілерін күтті системіне директері сүбәхеті Антон Васильевич Васильев. Оның марқа бастықы нөмерді орта сколатын сүбәхеті Мария Аркадьевна Манасытова. Оның марқа орта сколатын 11-ес қылаған өріншіті Айына Матвеева үтеу күніне. Дәттін бұл патриотическай, гражданскай итиге, әлбәқ қамсағыннар, кеңдалағыннақ, үрдік тағымнақ тірәгіннер, оныты оғыны итиге ұлқан болғымты ұрылылар дағаны, өлі ұтылылар болады. Нүргенна Владимировнадан қайық-қайын, тұқ сыллақ сұрқтағы де бұл ресурсына кейін, өлілерінің тұғына бағалысты көрәтшілі білгендер еған. Бұйылғы сұлттан балағыны еттен бейеға республика бұтығар навигаторы детства ден ресурсынай кейін өлетін сағалаты тірақ кейін. Бұ тірақ кейін тәрілебіт сұйыла сұруға ден бейеге сколлар бұтығар саңа доғыныз бар болы. Ол күрдің 509 сколаға, 509 ағыз. Итер өліға сөбәхеттер. Советник директоры по воспитанию и взаимодействию детскими общественными объединениями денталарух Олуқы келеріге, онына әйте сөбәхеттер өлелерін методической сапровождение қайысқалақ, онынаттың ұқсайынан бігеге федеральный патриотическое воспитание граждан Российской Федерации ден федеральный проект Олуқы келетігер өлелі әбірде ханады. Онынаттың бұ иде тұғынан көлгістік әттіққа, бұ иде бігеге бұйыл бігереге ұмытыр бар болы, ол күрдік бігеге Пилотный регион был вот, экис долгун деханада был рин уан регионга кидбите, был волана, а тут без регионга кидде, брать тюрдем без региона пилотный брей бухтнен улелян сагланере. Он оттан бу сила хоругаден, огону гражданской патриотической тынга ики булаш, он оттан бегит успобланна, пытал буланнен улелибит, булан мыт
хедяк интересные деканада, интересные мероприятия, логорга это будет, оно то ханам было она, бусибехит, каспиди, ого, чугаские болотах, он ого таланен, жогорун, көрөн кенине сайнарыга үлелейх тахтин болур. Ага, он тоже был ого хамсаханы горди, минней политической лицейном бирис клаган юрнача Владислав Бурнашов, океан лагерга, где бы хэджан хэнямыта. Бу кенет он беги дойду президент Владимир Путин, когда көрсю хюге, и тит он билген сюжет көрек бүтте, оно эти не кенет он кэпсигит. Мана дағады нәтеха Бурнашов Владислав беги республиканской ого хамсаханын председателя болар. Кене хүрдәх көхтәх олық активный позициялар оғы беғеға ақсыз кластан кәлбіде. Оттан олық күн бағай күрдігі дейбін, меға ватсап көхір бүтін Ергена Владимировна беғеғі сколы бұтығар Ресевіне әшілерін бүттен қамсаханың тәлітеті оғы, онна қайдақ керевіне дейін. Ол онтан ұла үсті өтсі ласты, оттан кене беғеғі оғы қамсахана оғы қайдақ күрдік күстәқтік жайырын, оғы бәйтін таланын сайынларын, қайысқатын, болынарын көрдірі деханады. Тон бұл бір әрі оғы болбадақ болады беғеғі сөйсі тұтты хинчы ғылақ бұт олғынан барын әттін. Әтінек қолыбыр болар оғылар бағылар. Бұл олық күн бәғаға дек қоғып, кенер артық международный лағырттан келелер. Ол лағырға оғы ученицкое самоуправление, ого тюмсюйте, ого сюбетин осколога, ого сюбетин териге федеральной программы ылланырар. Ол программаны ылыга кеннер көхтәхті күттан келелер. Тоғыс ого республикаттан, алдан оғыты, Джокускай кораттан, Ленскайттан, онна Мирнейттен олаған делегация болан күттан келелер. Оны күн бүгінігер ділі кіне қолыбыр ақсыз кластан бәйтін активны гражданскай позициятын ұқтыва кәтіндік үлелен қамсан келбет оғы болар. Россия президентін күтті көршісен, бұл республикатын қайдақ күрдің, республикатын қағылғатын өйдерін, онына ол тұғығар ғылжарын көрдір бітесінде. Декінде көрәтшілер бүт, ТАСС информационы агентства пресс-конференциятер декіне интервью бербіт, ол тұғынан қылғасы жеті көрәйған. И сейчас перенесемся в Якутию. Владислав Бурнашов с нами на связи. Владислав, ну расскажите, пожалуйста, тоже о своем участии. И мы знаем, что 1 сентября во Всероссийском детском центре «Океан» прошла встреча школьников и президента Владимира Путина. И из этого общения тоже какие-то идеи родились о будущем организации, о том же вообще, что ребят волнует и какую общественную организацию они хотят для себя создавать. Прошу вам слово. Добрый день, уважаемые друзья. Постараюсь быстро. Уже сказали то, что 1 сентября прошла встреча с Владимиром Путиным. Мне удалось задать ему вопрос о развитии своего родного края республики Саха-Якутия, строительство нового здания колледжа, который будет являться кузницей кадров для нефтяной промышленности в республике. Радует, что вот непосредственно и президент лично, и Российская Федерация правительства оказывает поддержку детям, дает им возможность развиваться и высказать свое мнение. После встречи с главой государства, можно сказать, пригласили меня на встречу с генеральным директором компании «Алросом» Сергеем Сергеевичем Ивановым, которым, позвольте, пользуясь возможностью, выражу Сергею Сергеевичу благодарность, ведь после этой встречи прошло определенное развитие российского движения школьников в республике в Мирнинском районе. И это радует, что в таких маленьких регионах и маленьких муниципальных районах продвигается работа российского движения школьников. 26 октября 2021 года в Артеке прошла стратегическая сессия по школьному самоуправлению. Мы с командой разрабатывали программу данного Всероссийского форума по школьному самоуправлению, который пройдет уже в сентябре-октябре этого года. Также еще с друзьями, с одноотрядцами работали над программой пионерского слета, который вот сейчас пройдет в апреле месяце в Международном детском центре «Океан». И также могу сделать маленький, но все же жизненный опыт и сделать выводы, что за 3 года активного участия в российском движении школьников можно добиться многого не для себя, самое главное, а для принесения пользы малышам, педагогам и своим ровесникам. Спасибо большое за внимание, коллеги. Спасибо, спасибо огромное. И завершая наше мероприятие,
Анкетный вопрос. Антон Манник, Оларан Рэре, ты нахтык асети, бета, хамбир советник, хаддах выступает дырын, ораторское искусство, ты нин, который корбиттера варатын. Вот. Он оттан разговор о важном ден бу, эми урок ыталарджи, класс лаячаларджи, хайда бұхылақты кәхе хабарары. Разговор о важном беге школы бұтыгар хас понедельник айы болар, классный руководитель ргетті тәңгі үлілі хаммет беге бұ бастықы урогынан. Бастан гимн тұғатавыд, Россия кенен бұлақ көтіға ғына болар, онтан ол кәнна разу тұқтан разговор о важном кәсетан халы бұт. Холы бұра бастықы тема бұт президент. Президент это касетан халапут 1 сентября, бастыкызы ол же күн булақпытын көтөк пөппет, кластар разговора важным болу наспыта, бұл хамы бітек тему бұд Россия, атомная, великая атомная держава туғынан көсеппеттері, классный руководителдер оғыларын көтті. Оғылар дөң интерегілдер? Оғылар интерегілдер ағай, болу бұра активностьтары онна разу көстер. Ургуддан бередлер, онна разговор о важном основном салах ругаден ценность, тох духовные ценности России популяризация это барар. Ол онна холобра семейные ценности у нас в основе лежат, ну человек болох пытана. Холобра день отца была нас пыта, день пожилых людей, день пожилых людей, день начальный кластер карачан, олар бут пех, бегенера, урхуйдары урхуйда оттыра, кадялстырын кеннерин, день отца, ағаларгар туыра, ами урхуйдан тағар биттара, онна ну курдук семейные ценностеры, туху дедерегер осколаттан, дедерегер инник урхуйдарынан ағалалар, онна жанрвар кадырэллар. Вот вы тягнете на меня улата директор на утях птицы. Он на то не хочет кулатер тух санга сюрен, кайска холобрети патриотизмга кайска тер тух уле итоллари. Бе сколотер тух ден арлята России дембар крачано оларга холобра арлята России хастана на меня манник направление ларена на рахсарте ха волонтер дар баллар юнар арлята юнар ме дембар экологи дендер баллар хранители дендер баллар. Ася это было в том лохан кластерга, где бияха уже тох юнар мелар киредлер, он на барта бияха бу адепт тренкордок российское движение детей и молодежи через то общественное детское объединение лар, детское объединение лар хайсхаларнан, ого бета бета багар бут херигар направление тер кирен улелир. Он на тон селогруга ден оголар кутта бие субъектер бухитен улелир бит огоно истиях птен надо, ого эпит багаханатын
ого көмөл хөйөк тахпит бихи кине ого бета толорун курдук бета толорун нада бета толорор онтан астынар оннаттан эптерин курдук эме преференциядан бета жарыктанар онна бетер көмөл хөр курдук болган такса онна хеге сүбе ама болор булакчы онтан общество гражданин ага хеп онтан дем марка бастык нөмөрдө ортос култа жакайда быгылакты күлөлүй камсы олорогут кас үйрөнөтчүлөккү дий баалыста Беха, школа в тигар, а вот сюс сюрбе гойернер, сюрбе класс тахпут, отот класс тахпут, он был сама сюремит полар, был советник полар, вот нам будет на по патриотическому воспитанию или крестьянских салан на тех варабын. Он хайс халара орлят России болар, да, сама сюремит алын кластерга, бастыгыттан төрдүс кластерга дери, жет класс Кирен турат билигин бүгүн бирого регистрация аспыттары родуша сайтыгар российское движение школьников разговоры о важном эме неделя айы сүз бүргөн ыйтылар кластерынан онна үн армия осколовтор үлдөбтер атта элбектер ол кириитигер Хэп, онтон же бу эхэгэ укрукка форсайтен бу болбут эди, уже бу тухсаллах суруктах. Ага, беги укрук путугар аспут неделяга субботага. Форсайт сессия бупыт оголор гетске, ого камсахана беги хабар. Гетске движение максимум демитсе. Но беги оголор бутын кытта толкуйдан баран укрук путугар булан оңостук бүтүн багырды бүтсе. Онда же оголор камсаганнара да бэлере оню толкуйдатылар, биси кайдак барыктагын консерпит кайда ой консерп болун бири көрсүйбүт кайдак агыктагын буланнан барамыт да заявка комен кирен барды бүт. Ол кенттен бары ол бес школа келен окружной школалар келен бехе Гылжытан аспыттары Он бары олар бут опсы была на орсыздыр. Хэп. Де айына 11 класс үйрөнөтчүте. Бу форсайка кытынында. Ага, бу форсайка кытынын. Чё байды гаста? Тогда терге элбек бай оголору кытта бэм састылахпын кытта билсихэн, алтыхан. Бэхэлэ байды гаста, вот. Ага. А на ян бу аксас кластан бу охамсаханын түмчүтүгөр жарыктанары биткенди. Ага. Жети тугунан билгендер кайдак кийбиккини. Онотон бу мадык түмчүгө сылжарытын элбек анарар ер боллага ди. Ага. Мен бу аксас кластан ол инине билбет этим бу детское движение ден тугун. Вот. Ану бу аксас класска бе осколовтер максимум ден движение ролувта. Ого, хамсаны это. Он новуллага на... Бастан надо ебать этим, ахы ебать этим. Но уже тох улахан класстер ген кыттаннар уже интерегерген ол бутым. Он ол уже ахсас класстан хагалан рдыша, юный горожанин, он те бе детское движение максимумга кирси битым. Он мен хана бар бу ого хамсаны это олус тухалах тиханывын, он билинги яга олус сайдан арар. Тогда терге ого мендик белерин састылактырын кытта билсеген алтыган үйрөнөр, саңарарга үйрөнөр. Вот арас мендик направленияларга уже сайдар деген сүйгөйди. Бен канды туттарсар багалакын, идага неген талдынды, канды туттарсар үйрөк кагатыгар. Мен булагана бу 11 классбын. Предметтербин уже талбытым ханныгы туттарбын вот. Общество знаний он английский, но профильная математика на тут тарарганован. Вот. Да, мен хана бар хамай, мэнэк тохте хайби, надалах предметтар дианы, да, мен хана бар. А так бэм либо экономист, либо вот авиация габарах мамарован. Ага, жабу маннык колобрати оғы хамсаханар жарктанар оғылор. Юраққа кирелдергер бир келемизайнерге баалы билдер дуу колобра. Ага. Тендік механизм бар, ол көрдік бұлағына кене үрдік өріқ көхәтігір добровольство қайысқатығыр күттан волонтерскай кенешкалақ бұлағына үрдік өріқ көхәтігіне 5 балдан ағылан 10 балғыды берінде. Олыс үшігейді.
Ага,
Тата Петр Алексеев Гуссатын 19/3 номердәк жетигер мин үлемден офиска 1 частан 12-ге дылы беге үлекердер жаны кәтәһәбит уанна студентнары күнүс 3 частан кеһе 5-ке дылы. Хэп. Онотын бәһәт дизмелек электрикләр. Аһа, күндә көрәчләр битигәр анан бу биһини төреп биттер, оголор үренәчләр ну олык кылгыстык тугу сүбәле тигиди тугу тигиди. Аһа. Олык кылгыстык. Дәре. А. Үрәк катуттар сыгыган кола бара. Дәре. Аһа. Специальный скытын өшедик талан барангыт, өшедик толгудан барангыт. Оголор экзаменты нишедик сүттарсын, оны бихе хайырына кәлін. Сақатча тәйір онына, едер ұлық сұлға саңатақар оғылырға бар еміте авиация әйгетін таларғы тәйір, онына бихегері болып бадақ, атын Россия дүйінен әлбақ атын үйрік қығылыра бағылар, онын құттамаққа, толлыбаққа тұттарсын елгі тәйір. Бо алтыны сүрбе 9 күнүгәр беһи Россия агы хамсаһанын сәтте һала булар. Ол келен һәр тәрәбит күмитнән бары педагогтары беһин гәттәле һәр ити эгетин үләһәттәрин, оголлары тәрәбиттәри бу кавар гәтен әгәдәлибин, онна агы хамсаһаны гәр келен, агы хамсаһаны гәр кыттын ген ыңрав. Антон. Оголлар тугу багар бактанан жарыктанан ген, спорт боллон, творчество боллон, активный образ жизни боллон. Бартынан жарыктанан ген әйеха учуталларгы әбеят көмелі ұқтыра. Әп, аға, онытын айына демек тұлы. Аға, дәрі? Аскол оғылыр өртехмін мағарабын, тоқтан да толлы баққа арас тәрәхенерге күттен ген, олыс тұхалақ болыр. Күнді ұлжыттар бұд, бұл әйгі бейріге ұңырыбытын ұнан кәлбік кетігер, сүбәғатына мағатын бейбікті қаз бейдікті мақтына бұн, ұнатын үйеріққа үліға сетігелері бағара бұд. Күнді көрәтшілер бейд, Антон Сарсын, аң дойдүрдінен инсульту ұтары оқсуғары күн. Қомайу қойын тарғаны тәл бәқ кәлінге сыларға әдерімсер ден сұруялар жабы тұғынан бейгі Сарсын әйгі бейріге мен бейріделеғам Татьяна Дячковская дарубия әйгіға аналлақ. Беретін оттан көрі құт істек құт. Бүгін бейін кітті бірге болып құтыр мақтына бұн. Оның әйқа бары кітер чәген дұру бияны. Қаз бейді сұл кітін сетер кітер бағара бұн. Анығыз кефирге көрсе оққа дере.